פיין. אונז האלט מיר דא מלכים בית פרק י ח, so י ז איז געווען א פעסטע פרק, און י ז האבן מיר געזען די עשרת השבטים גייען אין גלות, מ'האט געזען די כותים slash שומרונים וואס האבן זיך אריינגערוקט דארט, און יעצט גייען מיר ווייטער, בעצם יעצט קומען אונז אן, דאס איז די לעצטע מאל וואס מען גייט זען די ויהי בשנת שלש להושע בן אלה מלך ישראל מלך חזקיהו בן אחז מלך יהודה, אונז גיימיר שוין דאס נישט האבן, ווייל ס'גייט שוין נישט זיין קיין מלכי ישראל unfortunately צו קענען compare ן צו, ביז יעצט איז אייביג געווען וויאזוי האט מען גערעכנט די יארן, די דריטע יאר צו ער איז ער געווארן קעניג און די פערטע יאר צו ער איז ער געווארן קעניג און אזוי ווייטער, דא איז שוין נישט דא די סיסטעם, ווייל די מלכי ישראל זענען שוין נישט דא קיין מלכי ישראל, זענען אלע אין חלח חבור נהר גוזן, זיי זענען שוין נישט דא. איז אבער אויב מען דרייט צוריק דעם זייגער צו שנת שלש להושע בן אלה, איז אחז די זון, יעצט אונז געדענקט מען נאך אחז, אחז איז געווען א גרויסער רשע, מסתם די גרעסטע רשע פון אלע מלכי יהודה וואס אונז האבן געזען ביז יעצט, אחז איז געווען אזא גרויסער רשע מען האט געזען אז ער איז די איינציגסטע וואס שטייט פון די מלכי יהודה אז ער איז געווען אזוי ווי די מלכי ישראל, און נישט נאר דעם, ער האט מעביר געווען בנו באש, וואס איז א געפערליכע געמיינע עבודה זרה, אפשר אפילו לשם השם, אבער דאס איז א קרומע וועג פון עבודת השם, און ער האט א זון וואס הייסט חזקיהו, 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 יחזקיהו, אלע דריי, וואס דו ווילסט. בן עשרים וחמש שנה היה במלכו ועשרים ותשע שנה מלך בירושלים, איז געווען 29 יאר מלך, ושם אמו אבי בת זכריה. אבי, אבי איז א מיידל'ס נאמען, אבי. אינטערעסאנט, אבי א מיידל'ס נאמען. okay. ויעש הישר בעיני השם, ככל אשר עשה דוד אביו. ערשטע מאל. so ניין, איך מיין אסא איז אויך אזוי געשטאנען. אבער. חוץ אבער עס איז געשטאנען דעמאלטס א דברי הימים האט מען געזען. so, אונז האמיר אסא, וואס איז געשטאנען אויף אסא? איין מינוט, ניין איך רעד פון אסא מיט א אלף, אסא די קעניג, אסא, דא, ווי שטייט דא אסא? יא, ויעש אסא הישר בעיני השם כדוד אביו. so, אבער למעשה חזקיהו. שטייט נישט לכאורה. okay, so חזקיהו איז א ריזיגע גרויסע צדיק, און נישט נאר איז א גרויסע צדיק, איז ממש אזוי ווי דוד המלך. to what extent וועט מען שוין זען. so דער גרויסער רשע האט א הייליגע זון, א גרויסע זון, און הוא הסיר את הבמות, ושיבר את המצבות. so די קעניג וואס מען האט געזען ביז יעצט, איז אייביג געווען, אפילו די קעניג וואס איז געשטאנען ויעש הישר בעיני השם איז געשטאנען רק הבמות לא הסיר, יא דאס איז געווען די מהלך ביז יעצט, רק הבמות לא הסיר. דא, ער איז finally דער מענטש וואס איז געקומען און ער האט געזאגט, פיין ס'איז דא א איסור אין די תורה אז אם ישמר לך פן תעלה עולתך בכל מקום אשר תראה, און ער האט actually געקומען און געטון עפעס וועגן דעם, ער ער איז די ער האט מסיר געווען די במות און ער האט צובראכן די מצבות, וכרת את האשרה און האט אפגעטשאפט די אשרות, און נישט נאר דעם, וכיתת נחש הנחושת אשר עשה משה. כי עד הימים ההם היו בני ישראל מקטרים לו. ויקראו לו נחושתן. דא איז א אינטערעסאנטע מעשה. so די משנה אין פסחים זאגט אז ששה דברים עשה חזקיהו מלך יהודה, על ששה הודו לו ועל ששה לא הודו לו. so ס'איז דא דריי זאכן, זעקס זאכן וואס חזקיהו האט געטון, דריי זאכן הודו לו חכמים און דריי זאכן נישט. איינע פון די זאכן וואס זיי האבן יא מודה געווען איז אז כיתת נחש הנחושת. אז ער האט ער האט צעשניטן, צעבראכן, די נחש הנחושת. איז וואס איז די נחש הנחושת? די נחש הנחושת איז, משה רבינו אין פרשת בהעלותך, מיין איך, האט איז געווען אז די אידן האבן גערעדט, זיי האבן גערעדט אויף די אייבערשטער, זיי האבן גערעדט אויף משה, און די אייבערשטער האט געשיקט וישלח השם בהם את הנחשים, השרפים, און זיי האבן געביסן, און דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך והביט נחש הנחושת וחי. פיין, יעדער וואס האט קוקן, דאס איז געווען די נחש הנחושת וואס משה רבינו האט געמאכט. יעצט, ס'זעט אויס, איז אזוי, כי עד הימים ההם היו בני ישראל מקטרים לו. so כלל ישראל, eventually, יעצט מ'דארף פארשטיין, שטעל דיך פאר ס'איז דא א relic פון משה רבינו'ס צייטן, איז וויפיל איז דאס? דא די ארון, לאמיר זאגן. איז די ארון אבער זעהט קיינער נישט. מען ברענגט עס ארויס אפשר איינמאל א יאר צו ווייזן רוחי בתכם לפני המקום, whatever ס'איז. וואס די ארון touch ט מען נישט. די איז וואס איז דא? מה יש? וואס איז דא וואס דא איז דא א נחש הנחושת פון משה רבינו. און עס איז נישט א נחש הנחושת, דאס איז א זאך וואס עס איז געשען א נס דורך משה רבינו, משה רבינו האט געמאכט די נחש הנחושת, און עס איז געשען צו כלל ישראל ניסים דורך דעם, עס איז געווען תחית המתים דורך דעם, imagine וואס איז די סגולות וואס רבי שייע בר' משה איז דא דא אין די נחש הנחושת, יא? יא, קען זיין ס'איז געווען, איך ווייס איך ווייס נישט צו ווי לאנג ס'איז געבליבן די צעצענט המן, קען זיין ס'איז איינע פון די זאכן וואס זענען נאך געווען דארט, איז אבער די נחש די צצנת המן אין הכי נמי, אבער ס'איז דא געווען א ממש א זאך פון תחית המתים, קענסט דיך זייער שנעל פארשטעלן ווי אזוי אזא זאך, למעשה דא איז דא אין אזא זאך קדושה. יא, מיין איך, ס'איז זיכער דא אין דעם, ס'איז געווען דורך דעם ענין, איז געווען, עס האט געהאט א כח אז מ'האט געקוקט אויף דעם האט מען געהאט לעבן, יעצט אוודאי די משנה ראש השנה פרעגט זיך נאך שמיים איז נאך שמחיה, ישראל וואס זייט כלפי מעלה, פיין, דאס איז שוין זייער א sophisticated וועג פון עס אנקוקן, אויף די אויף basic level איז דא דא א נחש הנחושת וואס משה רבינו האט געמאכט מיט זיינע אייגענע צען פינגערס, און דורך דעם איז געווען תחית המתים. מען דארף נישט זיין איינער אין יענע דור, וואס יענע דור בפרט האט געזען געטליכקייט איבעראל, עבודה זרה מיט אלעם, אז צו אנהייבן מקטר זיין פאר דעם נחש נחושת. יעצט, לכאורה שטייט מהרשא בעצם, דארט אין די גמרא כאילו די מהרשא מוטשעט זיך, אויב די עולם דינט עס, וואס איז די נושא? פארברען עס, עבודה זרה איז אזוי ווי די עגל, וואס איז אנדערש ווי די עגל? די תירוץ איז ס'איז נישט אנדערש, נאר נאר דאס איז controversial ווייל ס'איז משה רבינו'ס, יא, שטעל דיך פאר ס'איז דא דא א זאך וואס, זאך וואס וואלט געווען היינט. איז דא אידן וואס וואס דינען א זאך וואס האט טאקע קדושה. so ס'איז דא א זאך וואס האט קדושה, נאר מענטשן נעמען עס צו ווייט. דו האסט די כח, דו קענסט פארשטיין דא אז ס'זאל זיין controversial אז ס'קומט א גדול בישראל און ער זאגט okay מ'גייט צושפארן די פלאץ מ'קען שוין נישט קומען דא. מענטשן רעדן דא ווי מ'טאר נישט, מ'דינט מענטשן, מ'דינט צדיקים, יהיה מה שיהיה. פארקערט איך זאג דווקא זאכן וואס האבן יא קדושה. איך זאג נישט זאכן וואס האבן נישט קיין קדושה, איך זאג נישט קיין שטותים וואס מענטשן האבן מחדש געווען. ס'איז דא דא א זאך וואס האט באמת באמת קדושה, די equivalent פון די קדושה פון התגלות השכינה דורך משה רבינו. קדושה אויף די העכסטע level. און וואס געשעהט איז, מענטשן מאכן דא א טעות, מענטשן דא און איינער קומט און ער שפארט עס אפ. that's it, no more. ס'איז controversial. וואס? ס'איז וואס די צד יא? ווייל ס'איז הייליג. ס'איז הייליג אבער. ס'איז דא א קבר פון א גרויסע, מ'גייט רעדן זייער simple, ס'איז דא א קבר פון א גרויסע צדיק, okay? ווי אידן זענען געפארן אלע יארן. רבי ר' מיילעך. איז נישט controversial. okay, איז רבי ר' מיילעך. די הייליגע רבי ר' מיילעך. מירון. לאמיר גיין בעסער. מירון. מירון, א מורא'דיגע פלאץ. אידן זענען געגאנגען דארט די לעצטע כ'ווייס נישט וויפיל יאר, מען גייט, מען בעט זיך אויס, מען דאווענט ערליך, הייליגע אידן, הייליגע תפילות, מורא'דיג. פיין, קומט א גרויסע צדיק איין איין טאג, און ער זאגט, די עולם דא רעדט ווי מען טאר נישט, מען דאווענט צו צדיקים, ס'איז דורש אל המתים, יא, ער קומט מיט א גאנצע מערכה, לאמיר זאגן ס'איז טאקע ווערט זייער ערנסט אז אז מענטשן דארט, אסאך מענטשן מאכן טעותים, יעצט נישט יעדער מאכט א טעות, אסאך מענטשן מאכן טעותים, און מענטשן ממש רעדן דארט, און מען דאווענט צו די צדיק אויף א אופן וואס איז ממש א פראבלעם. ס'איז אזוי אפגעפרעגט צו טראכטן אזא זאך? no problem. קומט א אידישער leader און ער מאכט חרוב דעם גאנצן בארג, that's it, אויס קיי, אויס אלעס, אויס גארנישט, נישט דא גארנישט. די ארי הקדוש האט געטאנצן דא, די ראשונים זענען געקומען אחרונים דאס, די, ס'איז, פיין. די, איך, איין מינוט, בסדר, דאס איז די נקודה, מ'דארף פארשטיין די sensitivity דא. so, די, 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 און נישט נאר דעם, ויקרא לו נחושתן. ויקרא לו נחושתן איז to add insult to injury. נישט נאר ער האט עס פארברענט, ער האט עס אוועק געמאכט. ער האט עס גערופן נחושתן, די קליינע נחש. יעצט איז נישט די קליינע נחש, דאס איז משה רבינו'ס, דאס איז, דאס איז, דאס איז משה רבינו'ס מעשה ידיים, ס'איז א זאך וואס משה רבינו האט דא געמאכט על פי נבואה, על פי השם, און ס'איז געווען דא תחית המתים, ס'איז high level, דאס איז נישט קיין קליין, ס'איז נישט קיין joke. יעצט חזקיהו האט אויך נישט געהאלטן ס'איז א joke. נאר ער האט געמאכט א joke דערפון, right? עכט להדיא? ס'איז א funny detail וואס שטייט דא אין די נביא, ויקרא לו נחושתן. וואס האט אויסגעפעלט די nickname? מוזט עס רופן נחושתן? וואס וועט זיין אויב נישט? ער האט געוואלט מזלזל זיין אין דעם להדיא, ס'איז מיאוס, ס'איז ביליג, ס'איז א דומם, ס'איז א garbage, ס'איז א garbage, דאס האט ער געזאגט. וואס זאגט רשי דא? לשון בזיון, מה צורך בזה? אין אלא נחש נחושת. אזוי ווי איינער גייט און ער נעמט א בולדאוזער אויף רבי שמעון יוחאי'ס קבר, וואס איז דאס? ס'איז שטיינער, ס'איז א וואנט, וואס איז דאס? ס'איז גארנישט. ס'איז נישט גענוג יעצט חרוב געמאכט, מען דארף דא מחנך זיין די עולם, יעצט מען זעט דא חזקיהו איז א קנאי, meaning ער איז ער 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 fight אפילו על חשבון אויף זאכן וואס האבן באמת א חשיבות, אבער meaning ס'איז טבעי א מורא'דיגע גבורה צו צו משבר זיין מצבות און במות. וואס די זיידע וואס איז געווען א הייליגער צדיק, און די גמרא זאגט אז מ'האט געהאט טענות אויף אים, איז געווען גרעסערע צדיקים ווי דיך פאר און דאס, און פיין, whatever, ער האט געהאט דארט, ער האט געדארפט א גאנצע שמועס דארט פארוואס די צדיקים פארדעם האבן עס נישט געטון. אבער דאס איז געווען די שמועס, אז אז איינער וואס גייט ultimately נעמען די fight אין אזא ענין, נעמט א fight מיט יעדע צדיק פון משה רבינו ביז יחזקיהו, יהושע, עתניאל בן קנז, שמגר בן ענת, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, שמואל הנביא, דוד המלך, שלמה המלך, יא, די אלע האבן נישט געטאטשט די נחש הנחושת. נו, וועט איינער זאגן אז ס'איז נישט געווען קיין פראבלעם, די גמרא איז נישט, whatever. יש לעיין בזה, אבער ס'איז מסתבר אז די פראבלעם האט זיך נישט אנגעהויבן היינט אז מ'האט דאס געדינט, יא, פונקט היינט האט מען נישט אנגעהויבן דינען, מ'האט געדינט יעדע זאך אויף צוויי, אויף פיר פיס אין גאנץ ארץ ישראל, די נחש הנחושת משה רבינו איז זיי נישט בייגעפאלן צו דינען. יא by the way, יא וועגן דעם איז די symbol פון medicine איז א נחש, יא וועגן די נחש נחושת, וואי וואי כל איבד וחי, וועגן דעם די symbol פון medicine איז א נחש ארום א שטעקן. סתם. יא. פיין. על כל פנים איז איז אזוי. איז וועגן דעם איז נישט נאר ער האט חרוב געמאכט, ער האט עס ער האט עס וכיתת אותו, יא ער האט עס ער האט עס צעריבן, צעבראכן, און ער האט עס געגעבן א nickname. נחושתן. און איך מיין דאס איז א beautiful, ס'עדט א מורא'דיגע פערספעקטיוו אויף די גאנצע מערכה דא. בהשם אלהי ישראל בטח. וואס איז א, שטעל פאר דו האסט אזא הסכמה, יא? איינער האט אזא הסכמה? די נביא איז מעיד אויף אים אז ער האט בטחון אין די אייבערשטער, ער האט געהאט בטחון אין די אייבערשטער, ואחריו לא היו כמוהו בכל מלכי יהודה ואשר היו לפניו. נישט געווען נישט פאר אים נישט נאך אים אזא איינער ווי אים אין אלע מלכי יהודה וואס האט געהאט די בטחון וואס ער האט געהאט, וידבק בה' לא סר מאחריו וישמע מצוותיו אשר ציוה ה' את משה. און די ראשונים זענען מעיר אויפן פלאץ, בעצם בעצם קען זיין אפילו מער ווי דוד המלך. ווייל דוד המלך סוף כל סוף האט געהאט זיינע ענינים, אוריה החיתי און די מעשה וואס ער האט געהאט דארט, און דאס האט ער אויך נישט. so דער רעדט דא האט א שלימות אפשר אפילו מער ווי דוד המלך. so ער איז די ultimate ultimate נבחר וואס די אייבערשטער האט געטשוזט, וואס ער איז ער איז אים האט מען געמיינט. יא ס'איז ממש א פחד נורא. והיה השם עמו בכל אשר יצא ישכיל, ווי איז ער געגאנגען האט ער געהאט הצלחה, און און איינע פון די ענינים איז וימרוד במלך אשור ולא עבדו. אחז איז דאך געווען א שמאטע פאר שלמנעסער מיט מיט תגלת פלאסר, יא האט אים געשיקט דארט די געלט, ער האט אויפגעהערט, און ער געהאט הצלחה, היו כס פלשתים עד אז ביז געלערנט במגדל נוצרים עד יום מבצע. so חזקיהו המלך אין חזל איז חזקיהו המלך ממש די ultimate שב ultimate. חזל זאגן אז דא עדיין די גמרא אז אין משיח לישראל שכבר החלי' בימי חזקיהו. חזל זעהן אים ממש אלס די שלימות פון מלוכה, און די אייבערשטער שטייט אין גמרא די אייבערשטער האט נישט געוואלט מאכן משיח, לויט איין דעה איז ער טאקע געווען א שטיקל משיח, אבער איז דא עדיין די גמרא זאגט די אייבערשטער האט נישט געוואלט מאכן משיח, און למעשה פיין ס'איז געווען געוויסע ענינים אבער ער איז, חזל זאגן אז בימי חזקיהו איז מדן ועד באר שבע יעדע איד יעדע קליין קינד האט געקענט אלע הלכות טהרה, די תקופה פון חזקיהו המלך איז אין אויגן פון חזל די ultimate די ultimate תקופה, כלל ישראל האט געדינט די אייבערשטער נישט געווען קיין עבודה זרה, ס'איז נישט געווען קיין problems, פארקערט ער האט מצליח געווען מיט זיינע מלחמות, און די משנה רעכנט אויס נאך אפאר זאכן וואס ער האט געטון, ער האט ער האט פטור געווארן פון א ספר רפואות, און און נאכדעם איז דא זאכן וואס לא הודו לו חכמים. יא ס'איז עד היום איז דא די נקבת חזקיהו אין עיר דוד קען מען גיין אין די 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 aqueducts basically חזקיהו המלך האט אריינגעברענגט וואסער אין די שטאט ווען ס'איז דא א siege וואס מ'גייט זעהן מארגן אדער איבערמארגן איז די וועג ווי אזוי צו drain ען מענטשן אין א siege איז פשוט יא האק אפ די וואסער האק אפ די דאס איז נישטא גארנישט למעשה איז סאיז דא א ריזיגע דא איז מען דא געווען אויף די tour אין עיר דוד איז דארט איז דא ממש די רעדסט פון א engineering וואס איז פחד פחדים נישט משיג צו זיין ווי ער געהאט די יכולת'ן פאר אזעלכע engineering אבער זיי האבן געברענגט וואסער אריין אין די שטאט אונטער די ערד ס'איז מורא'דיג מורא'דיג אינטערעסאנט מיר שוין אויף די trip קיין ארץ ישראל איינע פון די וויכטיגע פלעצער ווי מ'גייט גיין איז נקבת חזקיהו, וואס איז און ס'איז געבליבן דארט א inscription וואס שטייט דארט אין כתב עברי אז אין די און די טאג האבן זיך געטראפן די מענטשן וואס האבן געגראבן אין די זייט די מענטשן האבן געטראפן אין יענע זייט, ס'איז געווען אז ס'איז געווען א שטיין דארט, יואלי איז געווען און ס'רינט די וואסער, יואלי ביסט געגאנגען מיט א bathing suit אדער מיט די הויזן? איינגעגאנגען מיט די הויזן. פיין. איז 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 למעשה איז א מורא'דיגע זאך, ממש א געוואלדיגע דאס. על כל פנים, די חזקיהו איז ממש די שלימות, שלימות ממש. יעצט דא, אינטערעסאנט, דא איז די פסוק בעצם זייער מקצר אין חזקיהו'ס revolution. אין דברי הימים קומט א שמועס צוויי אדער דריי פרקים, כ'מיין, פון חזקיהו'ס revolution וואס ער האט געמאכט. פשוט פארלערנען אביסל, לשלימות הענין זאל מען וויסן פון וואס מען רעדט דא. איז רעדט מען דא אין דברי הימים, וועלכע פרק? כ"ח? שפעטער? כ"ט. שטייט אזוי, ויעש הישר בעיני השם, ככל אשר עשה דוד אביו. היא בשנה ראשונה למלכו, ווען ער איז געווארן קעניג די ערשטע יאר בחודש הראשון, פתח את דלתות בית השם ויחזקם. יעצט מען דארף געדענקן, זיין טאטע איז געווען א געמיינער מענטש. so זיין טאטע האט מען געזען האט אלע קרבנות וואס מען האט געוואלט ברענגען צום אייבערשטן האט מען געברענגט אויף עבודה זרה און די אנדערע מזבח, און ער האט געזאגט פאר יריהו אז די כהן דארט ער זאל נישט ברענגען אויף די אנדערע מזבח, געדענקסט? און ער האט dismantled די בית המקדש, ער האט dismantled די tent, אלעס, ער האט חרוב געמאכט די בית המקדש אויך, ממש אויף א געפערליכע אופן. די ערשטע זאך וואס חזקיהו האט געטון, די ערשטע חודש ער איז געווארן קעניג, די ערשטע יאר basically די טאג וואס ער איז ארויפגעקומען אויפן בענקל, ער וויל מחזק זיין די בית המקדש, וואס האט ער געטון? שטייט, ויבא את הכהנים ואת הלוויים וישם לרחוב המזרח, איז אריינגעברענגט אין בית המקדש, ויאמר להם שמעוני הלוויים, הערטס מיך אויס, עתה התקדשו וקדשו את בית השם, זייטס מקדש בית השם, זייטס מטהר, זייטס מקדש אלהי אבותיכם, והוציאו את הנידה מן הקודש, נעם ארויס אלע טומאה, כי מעלו אבותינו, אונזערע עלטערן, יא, מיין טאטע basically, ועשו הרע בעיני השם אלהינו, ויעזבוהו, זיי האבן אים אפגעלאזט, ויסגו פניהם ממשכן השם, און זיי האבן אוועק נעמען זייער focus אין די משכן השם ויתנו עורף, כאילו זיי האבן, they turned their back אויף די אייבערשטער, און וואס מיינט דאס? אז מיין טאטע האט געמאכט א alternative מזבח, און מ'האט געברענגט אלע קרבנות נישט אויף די אייבערשטער'ס מזבח, אויף די געטשקע'ס מזבח. און גם סגרו דלתות האולם, זיי האבן צוגעמאכט די טיר, ויכבו את הנרות, און זיי האבן אויסגעמעקט די מנורה, כדי עס איז נישט געווען קיין מנורה, וקטורת לא הקטירו, ועולה לא העלו בקודש לאלהי ישראל. און ויהי קצף על יהודה וירושלים. וואס איז דער קצף געווען אין די צייטן? תגלת פלאסר, שלמנעשר, עס איז געווען געפערליכע צייטן. כאשר אתם רואים בעיניכם. והנה נפלו אבותינו בחרב, ס'איז געווען מלחמות, זענען אלע געשטארבן, ובנינו ובנותינו ונשינו בשבי על זאת, זענען געגאנגען בשבי, ס'איז געווען גאנצע שטיקער פון יהודה, יעצט אפגערעדט אז די עשרת השבטים זענען געגאנגען גלות, אבער אפילו פון יהודה איז אויך געפאלן אין געוויסע חלקים, עתה אם לבבי לכרות ברית לה' אלהי ישראל. איך וויל מאכן א נייע ברית מיט די אייבערשטער, כלל ישראל, איך אלס די מלך, בין אין די unique position אז איך קען מחדש זיין די ברית מיט די אייבערשטער, און איך גיי צוזאמרופן כלל ישראל, מען גייט מאכן א ברית און מען גייט דינען נאר די אייבערשטער, און געענדיגט מיט אלע עבודה זרה, מען גייט גיין אזוי ווייט, basically אז אלע זאכן מיט די זיידעס, די ערליכע זיידעס, אסא און יהושפט, די ערליכע זיידעס האבן נישט געטון דאס גייען מיר יא טון, און דארט איז ער געגאנגען all the way. וישב מנח ארון אפו, בני, עתה אל תשאו ווערטס נישט lazy, כי בכם בחר השם לעבוד לפניו ולשרת, ענק זענען כהנים, און ממילא ענק דארפן טון דעם ענין. א beautiful שמועס, יא? meaning מ'האט דא א שמועס, א recorded שמועס וואס חזקיהו המלך איז firing up די troops פאר מ'גייט דא טון, מ'גייט דא גיין אויף א מערכה, מ'גייט, און ער זאגט להיות להם משרתים ומקטירים. און מען רעכנט אויס די אלע לוויים וואס האבן גענומען א חלק אין די revolution, און זיי האבן אזוי געטון כמצוות המלך, ויבואו כהנים לפנימה בהשם, און מטהר געווען און מען האט ארויסגענומען אלע טומאות, און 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 מען האט עס גענומען צו נחל קדרון, און מען האט געענדיגט ביום ששה עשר לחודש הראשון, ויבואו פנימה, מען קומען צו די מלך, מען האט אים געזאגט, אונז האבן געטון וואס מען האט געדארפט טון, און און דארט רעדט מען אויס ואת כל הכלים אשר הזניח המלך אחז במלכותו, און דארט דארט האט מען צוריק געלייגט, יא דאס וואס דו האסט אזוי מרמז געווען וועלכע אבותינו, איז דאס וואס אחז האט טאקע געטון און האט חרוב געמאכט און האט קאלע געלייגט און האט replaced און האט דאס, אונז האמיר אלץ צוריק געלייגט אויפן פלאץ. פיין. און יא, וישכם יחזקיהו המלך, ער האט צוזאמגעברענגט אלע חברה פון די שטאט, די שרי העיר ויעל בית השם ויהיו פרים שבעה, ער האט געברענגט קרבנות, זיבן פרים, זיבן אילים, זיבן כבשים, זיבן זיבן ציגעלעך, אלץ פאר א חטאת, על הממלכה ועל המקדש ועל יהודה. יא, basically א כפרה פאר די מלכות, פאר די מקדש און פאר יהודה, מכפר צו זיין אלע די ענינים, ויאמר לבני אהרן הכהנים לעלות על מזבח השם וישחטו, און פיין, ס'איז געווען דארט, מ'האט געמאכט געוואלדיגע געוואלדיגע קרבנות, און ויעמד את הלוויים, מ'האט צוריק אוועקגעשטעלט די לוויים בית השם במצלתיים בנבלים ובכינורות במצוות דוד, ער האט אוועקגעשטעלט דוד המלך'ס סיסטעם פון די לוויים זינגען שירה, by the way דא האסטו א דאס איז א גרויסע חידוש, meaning מען האט א קלארע description פון די לוויים זינגען דוד המלך'ס תהילים כמעט, אבער דאס איז כמובן אויף דוד המלך'ס סיסטעם פון זינגען מיט instruments אין די בית המקדש, דא האסטו מצלתיים, נבלים און כינורות. א כינור כידוע איז נישט קיין פידל, אבער סתם דארף מען מעורר זיין, אבער עס זענען פארשידענע string instruments און אנדערע מיני instruments, און וגד חוזה המלך ונתן הנביא כי ביד השם המצוה וביד נביאים, פיין, און די לוויים האבן געהאט כלי דוד, יא, וכהנים בחצוצרות. כהנים האבן דאך די חצוצרות, אזוי ווי שטייט אין די פסוק אז די כהנים זאלן בלאזן חצוצרות, און די לוויים האבן פארשידענע אנדערע instruments. פיין. און מען האט געברענגט, און ויאמר חזקיהו להעלות העולה למזבח, און אזוי האט מען געטון, און מען האט געברענגט, האט זיך אנגעהויבן דארט די שיר מיט די חצוצרות דורך די כלי דוד מלך ישראל וכל העם משתחווים בשיר משורר, beautiful scene, והחצוצרות מחצצים הכל עד לכלות העולה, כלות, ביז מען האט דאס, כלות להעלות, כרעו המלך וכל הנמצאים אתו והשתחוו, די גאנצע עולם האט זיך געבוקט בראשם די מלך, און דאס דערמאנט בעצם זייער שטארק פון שלמה המלך'ס מעמד, יא, שלמה המלך האט געהאט זייער א similar מעמד, די חנוכת הבית, מען האט געזען באריכות נפלאה, איז געווען א ריזיגע מעמד וואס די מלך איז געווען על ברכיו און ער האט געדאווענט און ער האט געשריגן, ער האט געברענגט קרבנות, איז די זעלבע מעמד דאס איז בעצם שלמה המלך two point o. פארוואס? ווייל דא איז דא א נייע חנוכת המזבח, ס'איז א נייע כריתת ברית, און אן קיין עבודה זרה, מען הייבט אן א clean slate, איז בעצם חזקיהו איז דא ממש א נייע בית המקדש. ויאמר חזקיהו המלך והשרים ללוויים להלל ה' בדברי דוד, מען זאל זאגן תהלים, מען האט געזינגען תהלים, ואסף החוזה ויהללו, עד אין אין די קאפיטלעך פון אסף אויך, יא, ואסף ואסף החוזה, יא, דא ווערט דערמאנט אסף, אסף ווערט דערמאנט אין תהלים, יא, איז דאס זענען די זאכן וואס דאס, ויהללו עד לשמחה ויקדו וישתחוו, איז געווען מורא'דיג. און חזקיהו האט געזאגט okay, מ'האט געענדיגט ברענגן די קרבנות הציבור, meaning קרבנות הציבור מיינט די מלך וואס האט צוגעשטעלט די אלע קרבנות איז בעצם די קרבנות הציבור, יעצט זאל די עולם ברענגען קרבנות יחיד, ברענגטס נדרים ונדבות, זיי ברענגען זאגט די גאנצע עולם, און ס'איז מורא'דיג, ממש די עולם ברענגט קרבנות כל נדיב לב עולות, ממש די גאנצע עולם ברענגט, ס'איז ממש געוואלדיג. הונדערטער טויזענטער שעפסעלעך, בקיצור די עולם ברענגט, עס איז נישט געווען גענוג כהנים פאר דעם, עס איז ממש א tremendous קידוש השם וואס וישמח יחזקיהו וכל העם על היכן אלהים לעם כי פרסם היה הדבר, זיי האבן זיך נישט גערעכנט אויף דעם, חזקיהו איז געווען surprised מיט די reaction פון די עולם אז די עולם איז געווען אזוי אין די zone און די עולם איז געווען אזוי involved און די עולם איז געווען אזוי excited, עס איז געווען מורא'דיג. פיין, יעצט אז ער זעט אז די reaction איז גוט מצד די עולם, איז יעצט די נעקסטע פרק, so איך האב געזאגט ס'איז איין פרק, דא קומט נאך א פרק, און נאך א פרק, ממש ריזיג, און אפילו אפשר א פערטל, ניין, דריי פרקים, איז חזקיהו שיקט בריוון צו אלע אידן, וישלח חזקיהו אל כל ישראל ויהודה, גם, זעסט אז ער שיקט אפילו קיין ישראל, מען רעדט דא נאך די עשרת שבטים זענען געגאנגען אין גלות. ניין, קען דאך נישט זיין, ווייל ער איז געווארן קעניג, ער איז געווארן קעניג איז געשטאנען בשנת שלש פון הושע בן אלה. ווען איז געווען די מעשה? זיי זענען געגאנגען אין גלות די ניינטע יאר, so ס'איז נאך דא דאס, כ'מיין איך דארף קוקן דארט אין מפרשים, איך בין נישט זיכער אין דברי הימים צו די עשרת שבטים זענען שוין געגאנגען גלות אדער נישט, וגם איגרות כתב על אפרים ומנשה לבוא לבית השם בירושלים לעשות פסח לה' אלהי ישראל, מ'גייט מאכן א קרבן פסח, עס איז מורא'דיג. מען גייט מאכן א גרויסע קרבן פסח. ויועץ המלך וישראל וכל הקהל בירושלים לעשות הפסח בחודש השני. און מען האט אפגערעדט אז מען גייט מאכן די חודש השני. דאס איז די זאך וואס לא הודו לחכמים. וחזל זאגן מעבר געווען ניסן בניסן, א גאנצע שאלה צו ער האט געמאכט צוויי ניסן אנשטאטס צוויי אדר'ס. יעצט איז דא אפאר דעות אין דעם, ס'קען זיין ס'נישט געווען, די גמרא זאגט אז ס'נישט געווען צוויי ניסנ'ס. ער האט געמאכט, ער האט מעבר געווען די חודש אויף ראש חודש ניסן, וואס דאס בעצם צוויי טעג ראש חודש, מען טאר נישט, אבער ער האט עס געטון anyway. בקיצור וועגן דעם הייסט עס בחודש השני. ס'מיינט די נעקסטע חודש, אבער עכט עכט האט ער נישט מעבר געווען אפילו ניסן בניסן. און מען גייט מאכן פסח, פסח איז דא איין דיין אין די גמרא, עס האט יא געמאכט, ער האט געמאכט פסח שני, איז געווען א טעות, ווייל פסח שני מאכן נאר יחידים, מען מאכט נישט קיין ציבור, און ער האט געמאכט די גאנצע יחיד, בקיצור ס'איז א שאלה ווי אזוי, ווי א גרויסע טעות די פסח שני איז געווען וואס ער האט געמאכט, אבער על כל פנים ס'איז זיכער געווען לשם שמים, נישט קיין שאלה, און ער זאגט מען האט נישט געקענט, ס'איז נישט געווען גענוג כהנים זאלן עס מאכן. און די גאנצע עולם האט מסכים געווען, און מ'האט געשיקט בריוון גאנץ כלל ישראל מדן ועד באר שבע, אז מ'גייט מאכן א קרבן פסח, און כי לא לרוב עשו ככתוב, מ'האט שוין לאנג נישט געמאכט. וילכו רצים מ'האט געברענגט בריוון אין גאנץ כלל ישראל, בני און כמצ המעיל לאמור, אזוי האט מען געזאגט בני ישראל, שובו אל ה' אלהי אברהם יצחק וישראל, כ טוטס תשובה, וישב אל הפליטה נשארת לכם מכף מלך אשור, דא זעט מען שוין אז מ'האלט שוין טיף אינמיטן די process פון מלך אשור'ס גלות, אז מ'שיקט צו די אידן וואס זענען נאך געבליבן אין ישראל, שארית הפליטה אין ישראל, אז מ'זאגט אז אויב טוט עטץ תשובה קענט עטץ נאך קענט עטץ נאך זיין safe און עטץ ענק קענען געראטעוועט ווערן. ואל תהיו כאבותיכם וכאחיכם אשר מעלו בשם אלהי אבותיהם, און ויתנום לשמה כאשר אתם רואים. זעסט וואס געשעט ווען מ'דינט נישט די אייבער? אייבערשטער קוק ווי דיין ברודער אין חלח, דיין פעטער איז אין הר גוזן, זענען אין די גאנצע וועלט, נישט קיין אנונג ווי זיי זענען, דו ביסט דא געבליבן א שארית הפליטה, אפאר מענטשן זענען זענען דא געבליבן, איז טו תשובה, קום, קום צו אונז, קום צו די בית המקדש, נישט ירבעם בן נבט האט געמאכט א גולם, וואס 200 יאר גייען ענק שוין נישט אין די בית המקדש, קום צוריק האסט opportunity, איז דא א נייע בית המקדש, דא אלץ ניי, איז דא א ברית מיט די אייבערשטער, ס'איז מורא'דיג. עתה אל תקשו עורפכם כאבותיכם תנו יד לה', געטס א האנט פאר די ענין, ובואו למקדשו אשר הקדיש לעולם ועבדו את ה' אלהיכם וישב מכם חרון אפו. פארוואס? כי בשובכם אל ה' אחיכם ובניכם לרחמים לבני שובביהם ולשוב לארץ הזאת. מורא'דיג, ער זאגט אז אפשר עט עטס תשובה טון, אפשר עט עטס האבן א השפעה אז אפילו אויף די אידן וואס זענען שוין יא געגאנגען גלות, כי חנון ורחום ה' אלהיכם ולא יסור פנים מכם אם תשובו אליו. וואס איז געווען די reaction? פון אפרים איז דאס נישט געווען קיין גוטע reaction. ווי רצים עוברים מידי בארץ אפרים מנשה ועד זבולון, ויהיו משחיקים עליהם מלעיגים בם. דארט איז מען נישט געווען אין די zone. די שארית הפליטה דארט. אך אנשים מאשר ומנשה ומזבולון נכנעו ויבאו ירושלים. ס'איז געווען אפאר מענטשן. גם ביהודה היתה יד עליהם לשום להם לב אחד. אה, אין יהודה איז געווען מורא'דיג. לב אחד לעשות מצוות המלך והשרים בדבר השם. ויעשו ירושלים עם רב לעשות חג המצות בחודש השני קהל רב מ'איז געווען א ריזיגע עולם געקומען אויף די חג המצות. און מ'האט געמאכט מזבחות, און ואת כל המקטרות הסירים מ'האט אוועק געווארפן עבודה זרה וישליכו נחל קדרון, מ'האט אלץ געווארפן נחל קדרון וישחטו הפסח בארבעה עשר לחודש השני, און והכהנים והלוויים נכלמו, כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט, קען זיין ווייל ס'איז נישט געווען גענוג כהנים ולוויים, I don't know what this means, ויתקדשו ויביאו עולות בית השם ויעמדו על עומדם כמשפטם כתורת משה איש אלהים, הכהנים זורקים את הדם ביד הלוויים, כי רבות בקהל אשר לקדשו, פיין, דאס איז די שאלה וואס ער האט דארט געטון מיט די כהנים, זייער אינטערעסאנט. און מען האט געברענגט דארט נישט אינגאנצן בהיתר, און חזקיהו המלך האט געדאווענט אז די אייבערשטער מכפר זיין אויף דעם, כל לבבו הכין לדרוש ה' אלהי אבותיו ולא כטהרת הקודש. ווייל ס'איז געווען דארט א פראבלעם, ס'איז נישט געווען אינגאנצן בסדר, און חזקיהו האט געדאווענט אז פיין. און אזוי גייט גאנצעטע פרקים אויף חזקיהו ותהי שמחה גדולה בירושלים כי ימי שלמה בן דוד מלך ישראל לא כזאת בירושלים. והקימו כהנים ולוויים ויברכו את העם וישמע בקולם ותבא תפילתם למעון קדשו לשמים און די אייבערשטער מקבל געווען די תפילות פון כלל ישראל. so דאס איך האב געזאגט אז ס'דא דא א parallel צווישן שלמה און חזקיהו, דאס שטייט בפירוש, אזוי זאגט שטייט דא אין דברי הימים, בעל דברי הימים זאגט קלאר אז דאס איז ממש געווען שלמה המלך two point o. נאכדעם גייט ער אריין אין די גאנצע מערכה וואס ער האט געטון אז מען האט חרוב געמאכט די עבודה זרות, און ער און די מלך אליין האט אויסגעצאלט די פון זיין קאסע די תמידים, יא עס זאל זיין קרבנות מרת מלך מרכישה לעלות לעולת הבוקר והערב, ועולת לשבתות ולחדשים ולמועדים כתוב בתורת השם, און בקיצור האט אלעס אוועקגעשטעלט אלץ על על תיקונו, אלע תרומות און מעשרות האט מען encouraged די עולם זאל געבן תרומות און מעשרות, מען האט געגעבן תרומות און מעשרות מיט ביכורים, אלעס אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע אופן. וואס נאך קען מען בעטן? און נאכדעם האט ער אוועקגעשטעלט די משפחות וואס זיי זאלן זיין אין טשארדזש פון די בית המקדש, און ווי אזוי האט ער עס געטון? עס איז געווען ממש געוואלדיג. יא, ויעש, ויעש כזאת חזקיהו בכל יהודה ויעש הטוב והישר והאמת לפני ה' אלהיו. What a beautiful לשון. הטוב והישר והאמת לפני ה' אלהיו. ובכל מעשה אשר החל בעבודת בית אלהים ובתורה ובמצוה לדרוש אליו בכל לבבו עשה והצליח. און יעדע זאך וואס ער האט געטון לשם שמים האט ער מצליח געווען, און בקיצור דאס איז וואס די פסוקים דא זענען מקצר, דאס האט מען געזען זייער אינטערעסאנט, מען זעט אז דברי הימים בכלל, ס'דא זאכן וואס דער נביא דא איז זייער מקצר, און דברי הימים איז מאריך, לטוב ולמוטב, right? So דאס איז געווען לטוב. ס'איז דא דא גאנצעטע שטיקער, אזעלכע אזא beautiful מעשה וועגן פסח, יא, א גאנצע revolution, דא שטייט אז חרוב געמאכט דער נחושתן, ס'איז נישט נאר נחושתן, ס'איז א revolution בקנה מידה פון א נייע בית המקדש, to the extent מען פארשטייט פארוואס חזל זאגן אז ער איז כדי משיח, right? ער קומט דא איז א נייע מענטש, ער מאכט א נייע ברית, ער וויל צוזאמברענגען די אידן פון עשרת השבטים וואס זענען איבערגעבליבן, א חלק respond ן, א חלק respond ן נישט, ער טוט אביסל questionable זאכן לשם השם, אזעלכע עבירות לשמה, אזעלכע קליינע, ס'איז נישט אינגאנצן בסדר, אבער ער דאווענט השם הטוב יכפר בעד, זאל זיין גוט, ווייל לצורך הענין דארף מען עס טון, און אזוי איז טאקע געווען, און. און ער מצליח, מצליח מלחמה אויך, און ער איז מצליח ווייל ער פייפט אויף מלך אשור, און דערווייל על כל פנים האט מלך אשור נישט קיין כח איבער אים. וואס גייט געשען איז, אוי עס קומט יום טוב אין די וואכן. און by the way, אונז האמיר סנחריב'ס חלק פון די מעשה אויך. so דאס גייט זיין אינטערעסאנט, נישט צופיל, מ'האט אפאר שורות פון סנחריב א description אויף חזקיהו, און מ'וועט עס זען נעקסטע מאל אם ירצה השם. און יעצט עמיר דא ענדיגן, זאל מען זוכה זיין אביסל אשריים פון די, אביסל פון די טהרת הלב, וואס יא.